andito mi sa kwan guys. Palaya guys. May bunga na guys. So guys, maano yan dito guys. Kailangan ma-sprayhan to guys. Naubusan na yung bisina guys. Kuha ko ngayon guys. Naubusan ka na yung bisina eh. Palaya guys. Diba malalaki na. Bago yan tanim yan. Yun si Lolay gwapo yan guys yan. Banting yan sa guys. Shout out kayo dyan sa vlog. Ato po ko mo. Balik po ko dito. Ayan guys. Kadin namin guys. Magmakina yan guys. Punta yun din banda guys. Palayan namin guys. May bunga na. Diba may bunga na guys. Palayan namin. Malaki yung palayan namin guys. Ito banda. Shout out naman kasi sa vlog.